Chyu rum ai Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Karai Kasang a chyeju a majaw, KBC mu na gyit hkai nsen hku nna Karai Kasang a mungga hpe karing kajan na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, lit nga ai magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ai hku re. Ga baw hku na gaw, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hpe karing kajan mayu ai hku re. Amyu sha langai a marung nra gaw hpyen dap n-gun hta hkan ai re. Hpyen dap n-gun ja magang, marung nra kaja magang rai nga ai. Marung nra kaja yang she, lam shagu hta n-gun rawng ai re, hkam kaja ai re. Dai hte maren, dai ni ndai Chyum laika langai hta e, Shakawn Kungdawn 133 kaji 1 hpe yu ai shaloi, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Dai gaw, baw kaw nna nhka mun du hkra, rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng du kawp du hkra, byawng hkrat ai jet ai namwan hte, Hamun bum kaw na hkrat ai numri hte bung nga ai, nga na tsun da ai re. Dawi hkawhkam tsun ai hpunau ni ngu ai kadai hpe tsun ai ta? Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai gaw, Yaku a kasha, 12, amyu 12, hkan hpu hkan nau ni rau myit hkrum nga ai hpe tsun ai re. Shanhte myit hkrum nga ai ten, hkawhkam Dawi a ten, Shawlumon a ten, kadai n hkra lu ai, kadai yawng hpe manga kau lu ai, yawng e hkrit ai re. Rai timung, Shawlumon a kasha bang prat kaw na gaw, mungdan lahkawng prang rai mat ai, n ru n ra rai mat ai majaw, roi hkrum ai, mayam yam ai de du hkra, du mat wa ai. Dai majaw, myit hkrum ai, ngu ai gaw, manu mana ahkyak ai hpe mu lu ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw, kanu langai, kawa langai a kasha ni rai ga ai, la jahku re kaw na nkau mi n mayat mat ai. Anhte gaw ju rum ai, Israela amyu sha ni pyi gaw ju n rum ai, kawa rum ai, kanu mali a kasha, anhte gaw, baw sang ni gaw ju rum ai re. Dai majaw ju rum ai amyu sha ni nga ai. Dai gaw e, nkau mi hkai gaw langai hte langai kaji kajaw gaw shai ai, rai timung, ju rum ai labau gaw bung nga ai. Magam gaw nung rawang rai nga ma ai, nga hkai ma ai. Manaw gaw Lisu, Mala gaw nkau mi hkai ai gaw Lachik nga ai, nkau mi hkai ai gaw Lawo nga tsun ai. Rai timung, ngai hku na hkai mayu ai gaw, Lachik hku hkai ai hku re. Hkai ai n bung timung, ju rum ai lam bung ai. Madu gaw Zaiwa, Madang gaw Lawo, Mayaw gaw Jinghpaw rai nga ai. Dai majaw, anhte amyu sha ni gaw, Uma wa a mying hpe la ai. Dai majaw, Kara Wunpawng nga yang, Wunpawng nga yang grai tam mada ai ga re, Kara Wunpawng nga yang, Jinghpaw Wunpawng ngu ai dai majaw lang ai re. Anhte amyu sha ni hkrum hkra ai majan hpan manga re, langai kahtet majan, kahtet majan ngu ai gaw, maga mi wan shanan lang ai, maga mi hka bung lang ai, wan nat yu, hka jaw yu, wan nat yu, hka jaw yu, galaw ai hku re. Ga shadawn, Gideon gaw manu mana gasat ai, 21 yasu binlung zuphpawng nga, zuphpawng shaga na hka bai jaw ai, dai hku rai nga, shaning galu majan re. Lahkawng, kasi majan. Kasi majan ngu ai gaw, shinggyim langai hte u lahkawng gap jahkrat ai majan re. Satan wa, anhte hpe hpyen ai wa gaw, gumhpraw ma lu, masha ma si, dai hku galaw na, anhte amyu sha ni hpe e, shinggyim langai hte u lahkawng gap ai lai hte, dai ni anhte hpe gasat nga ai re. Dai majaw, kasi majan hta grai hkrat sum ga ai. Shagyet majan, nambat masum gaw shagyet majan re. Hpyen yen shaning galu ai ma, shagyet majan re. Tinang a dum nta, u wa yam nga mahkra hpe kau da ai shagyet majan re. Moi na ten hta tsu tsi tsu tsi nga na kahkyin ai. Hpyen tinang gasat ai hpyen wa hte mung masha ni madi shadaw ai lam hpe tan kau ya ai re. Dai majaw shagyet majan hkrum ga ai. Mali hta gaw sumbrat dit ai, shabra majan re. Lai sen ten hta, latsa ningjaw boi ten hta, Myen mung hku na yu ga nga yang mung, masha sen hku hpawng ai boi kaba shawng de n nga ga. Dai latsa ningjaw boi kaw, anhte a kahkyin ai lam, myit hkrum ai lam hpe hpyen wa gaw mau mat ai. Dai shani kaw na, sumprat dit ai shabra majan hpe baw hpang nu ai. Nawku hpung law law hpe langai sha kaw na shabra ai, amyu sha baw sang hku na amyu myu nga na shabra ai, rawt malan hpung langai sha re ai hpe law law shabra kau ai, hpaga hpung shabra ai, htunghking lai lem ni shabra ai, dai re, shabra majan ma hkrum hkra ai hku re. Manga ngu na hta gaw shadip shagrit shamat majan re. Lu myu ji wa da rai nga ai. Amyu kaji ni gaw yawng amyu kaba ni a ga ga mat na, Myen ga ga mat na, amyu kayawm mat na, anhte a mungdan gaw, anhte amyu kaba ni a up hkang ai mungdan re, anhte amyu kaba ni naw ai ni, Hpara sha naw ai ni up hkang ai shara re, nga na, ndai shadip dip shagrit ai, shamat ai majan mung hkrum hkra ai hku re. Dai majaw, hpunau ni rau myit hkrum ra nga sai aten re. Anhte lai ladat langai gaw, Chyum laika hta mu lu ai lam gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 33 hta, Yesu tsun ai ga shadawn re, sumsing lamu mungdan a lam, numsha langai e muk shadung tang masum hta e matsi bang dat yang, mahkra hte hpe shawawm dat lu ai hte bung nga ai, nga na Yesu gaw sumsing mungdan a lam ga shadawn tsun da ai re. Dai majaw, dai ni na ten hta anhte matsi lai hku rai ra wa sai kun, ngu na mu lu ai. Anhte amyu sha ni gaw bu gang yang sin machyi ai amyu re. Le kraw de ashun dat ya ai, kraw de shawum dat lu ai, mahkra hpe makyit sumri dun ai ngu gaw, dai rai nga ma li ai. Lai sai ten hta, sara kaba Labya Du Lum, NCS jawng up galaw ai ten hta e, hpaji jawng a shingdu de tsangmawm masun kaba galaw da ai. Ma ni hpe, ma ni e, chyeju shakawn hpawng n galaw shi yang, tsangmawm si n di sha ga, di sha ai wa gaw, shani tup laika sharin ai aten tup hta dawng hkawn kaw machyu tsap tsap ra na, ngu ai rai nga ai. Rai nme, jahpawt mi gaw tsangmawm si hpyi a yai wa shaloi, jep yu shaloi, kadai rai ta nga jep yang, shabrang langai gaw ngai re, sha mayu na sha sai nga, rip kawp tara nang chye n re nga, chye ai, rai sai. Manang ni gaw jawng lungbau hkying shagu teng teng nga na jawng gawk de sa mat ai shaloi shi gaw, dawng hkawn magaw kaw machyu tsap tsap ai. Hkying 12, hkying 1 ram du wa shaloi, grai gari kawa kanun ai kadang wa shaloi, jawng up jan gaw, e, masha kasha hpe dai ram hkum zingri si wa ai baw re, ngu shaloi jawng up wa sa ai. Ma e, grai ba sa ni? Ngu yang, grai ba sai, nga shaloi, wa nu, ngu majaw, ma wa tsap ai hkang kaw jawng up wa bai galai tsap ai. Hpa majaw nga, hkying 3 du hkra ngu da ai re majaw, bai tsap. Hkying 2 jen wa, hkying 2 lai wa shaloi gaw, gari kawa jawng up wa mung rai wa shaloi, madu jan gaw jawng sa shagup ai, dai n lawm ai. Hkying 3 pau, jawng yu pau teng nga shaloi she, machyu tsap ai lam dawm kau ai re. Dai majaw jawng up wa hpe grai hkungga mat ai. Lani mi na ten hta, hpawt ni sampoi htai na rai sai. Sampoi htai na ni hka kap ai ni n mai htai ai, ngu na rip kawp tara nga ai. Shabrang langai gaw, lap 15 jawng shabrai bang ra ai majaw, shi n lu htai na hku rai sai. Dai majaw, jawng up gawk de shaga, ma nang sampoi htai mayu ai i? Htai mayu ai. Gumhpraw n lu ai i? N lu ai. Na nu n jaw ai i? Awa na wa n shagun ya ai, n shagun ya ai. Jawng up wa na sumpu kaw na gumhpraw lap 15 shaw nna, maw ma, chyeju kaba sai, nga tau ai. Ya nang gumhpraw lu sai n re i? Lu sai, bai bang nu, ngu na, dai lap 15 bai bang na, sampoi htai shangun ai. Dai kaw na, ma ni jawng ma ni mahkra gaw sara kaba hpe tsawra hkungga mat ai. Jawng ma ni yawng a myit kraw lawang hpe jawng up wa gaw ashun dat ya ai, mahkri shawn dat ya ai, yawng hpe zinlum dat ya ai shaloi, shi a jawng ma ni gaw yawng gaw ningbaw ningla kaja tai mat ai. Hpaji du ni tai ai, du kaba ni tai ai, wunji ni tai na, hpung up sara sara kaba ni tai na, ningbaw ningla kaja ni law law tai mat ai re. Dai majaw, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu yang, amyu sha ni a kahkyin gumdin ai n-gun gaw, amyu sha ni a gawng re. Wa n du mung, hkanghkyi mung, sharaw mung, gawng n du sai kaw na, langyin n du sai kaw na hkrit n ra ai. Langmuk gawng du ai, ngu gaw hkrit ra ai. Amyu sha ni a kahkyin gumdin ai n-gun gaw gawng re. Dai gawng gaw tai ra ai, kreng ra ai, masen ra ai. Dai majaw, anhte Wunpawng amyu masha ni myit hkrum kahkyin gumdin nna, lam shagu hta rawt jat lu kaba wa ga law, ngu na, Karai Kasang a mungga ndai ram hte n-gun jaw ai hku re, chyeju kaba sai.